จะขึ้นหรือเปล่าโลเช็ค
อ๋อกับการเป็นมาเรียกชมเหรอสวัสดีอ่ะGood evening Thailand Welcome to Thai Idol Song Contest 2020 Allocation Draw ยินดีสู่การจับฉลากแบ่งสายการแข่งขันการประกวดเพลงไอดอลทั้งทั่วฟ้าเมืองไทย Thai Idol Song Contest 2020ครับผมโดยในวันนี้จะเป็นการจับฉลากแบ่งสายการแข่งขันเป็นรอบรองชนะเลิศ3กลุ่มครับแล้วก็จัดลำดับคิวให้บิ๊กไฟครับผมโดยในแต่ละโดยที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้คือโถการจับฉลากนะเริ่มจากโถที่1ประกอบด้วย First Kiss Charisma Deluxe EXP เฟยฟางแก้ว JNP Mercury พาราเลินพิงกุโนโทริป๊อปเปเวอร์ซิสซี่โซดาไฟและซูเปอร์วาเลนไทน์โถที่2ครับได้ยินชัดไหมเอ่ยได้ยินไม่ชัดก็แจ้งมาด้วยนะจ๊ะโถที่2ครับประกอบด้วย Aster Bestie Bite Me ไดฟูกุเดซี่ฟลอริสตาเจลาโต้ฮันนี่โทสมิลกี้เวย์ป๊อปไฟเวสปินและซีเครตเทเวลครับในโถที่3ประกอบด้วยอาร์เมริล CGM48 โจเนบิไอมิเลิฟเลเตอร์เลิฟซีซั่นเมจิคอลสตาร์ชานิงสตาร์สยามรีม SS88 ชิคาปิลซูโมโมะและสเปซิคีนในโถที่4ครับประกอบด้วยเอทิมิสอากิระคุโระแบล็กดอลแบล็กคอสดารุมะดีโคดฟิงเกอร์สครอสเมเดย์ควีนีสไซซินไวท์เอาท์และเซนจิริครับในโถที่5ประกอบไปด้วยนาคิวทีนส์เดเรสกลิตเตอร์ฮันนี่ชูแฮปปี้เทลเมมาโลมินิฮาร์ดโพลาริส S151 The Glass Girl Trix Violet Wing และ Wisdom ครับโถที่6ประกอบไปด้วย5 E Axis BB21 D2B Climax -1 NBP Superboy Solar Fly Temp Twix และ Superstar ส่วนโถพิเศษครับส่วนโถพิเศษคือ Big Six 6 วงที่ที่ผ่านเข้ารอบโดยอัตโนมัติทันทีได้แก่ BNK48 Fever Husker DDK SB5 และ Reality ผมโดยการจับฉลากในวันนี้นะครับผมก็จะจับฉลากไปทีละโถนะครับผมแล้วก็จะเรียงลำดับจากรอบรองกลุ่มที่1 2และ3ถ้ายังไม่เห็นก็จะให้ถ้ายังไม่ทราบก็ให้ก็จะเป็นตามนี้นะครับผมส่วนลำดับคิวการแข่งขันของแต่ละส่วนคิวเพลงของรอบรองแต่ละกลุ่มนั้นจะทำการสุ่มในภายหลังนะครับผมยกเว้น6 วงที่ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศอาจจะน้อยจะส่งคิวเพลงวันนี้เลยนะครับผมเริ่มต้นจากโถแรกครับผม
ฮะจัดลบนิดนึงไปเริ่มจากวงง่ายที่จับฉลากฮะวงนี้จะได้แข่งในรอบรองชนะเลิศกลุ่มแรกนั่นก็คือเฟย์พังแก้วครับผมตัวในคณะที่เห็นยังไม่ใช่ลำดับคิวเพลงอย่างเป็นทางการนะจ๊ะทำคนเดียวก็ลำบากนิดนึงวงต่อไปนี้จะแข่งขันในรอบรองชนะเลิศศาสตร์ที่2ครับ First Kiss ครับผมน่าจะเห็นไม่ชัดนะฮะนี่ครับที่วงต่อไปจะอยู่ในรอบรองชนะเลิศกลุ่ม3ครับวงนั้นคือพาราเลินครับผมตอนนี้ผ่านไปแล้ว3วงตัวย้ำอีกครั้งว่าตัวเลขที่อยู่ด้านหน้ายังไม่ใช่คิวเพลงอย่างเป็นทางการที่จะล่างใน Google Form นะครับผมกลับมาที่รอบรองชนะเลิศสายแดงครับเมอร์คิวรีครับผม4 วงผ่านไปแล้วนะครับนี่ครับวงที่เหลืออยู่ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ8 วงนะฮะต่อไปจะวงที่ให้จับฉลากจะแข่งขันในรอบรองชนะเลิศกลุ่มที่2ครับคือ JNP ครับครับวงที่6ครับวงต่อไปนี้แข่งขันในรอบรองชนะเลิศกลุ่มที่3ครับดิลัสครับผมโอเค
Let's go to the next groups. Next group. The seventh group is oh, CC. CC will perform at the first semi-final. Let's move to the eighth group. This group will perform in second semi-final. Super Valentine. Let's go to the ninth group. This group will perform in the third semi-final. However, let's go to the 10th group of Part 1. This group will perform in semi-final 1. EXP. Let's go to the 11th group of Part 1. This group will perform in second semi-final. Charisma. Let's go to 12th group of Part 1. This group will be performed in semi-final 3. Soda Fire. And the last group of first part is Pinku Notori. And they will perform at first semi-final. I will show it again.
Just a moment, please. And now let's move to the second part. And let's review the list. Okay. And the first group of part 2 will perform in semi-final 2. And this group is Bite Me. Wait. And let's go to the next group. This group will perform in semi-final 3. Gelato. เชียร์วงไหนแท็กได้เลยครับเต็มที่ The next group of part 2. This group will perform in first semi-final. How far? In part 2 have 9 groups remaining. The next group will be performed in the second semi-final. Desi. Go to the next group. This group will perform in the semi-final. Florista.
Next group will be perform first semi-final. Secret 12. The next group will be performed at second semi-final. Okay. Daifuku. เชียร์วงไหนแฮชแท็กมาได้เลยนะครับ The next will be performed in the semi-final. Honey toast. Okay, let's back to the first semi-final. Oh, I have some mistake. Group remaining is 4, but in a pot has just 3. Oh, sorry. The next group we will perform first semi-final is Milky Way. You're on the first semi-final. Okay. Let's go to the next group. The next we will perform in semi-final 2. And this is best tea. Okay, the one last group in the pot, but the but it but this one have 2 group remaining. The last one group that not appear, they will perform in the first semi-final, and this will perform in the semi-final. Let's look at breast pin. And the last group of this one is Aster. We will perform in the first semi-final.
Okay, let's go to the part 3. This is the list of groups in each part. Let's go to part 3. The first group of this part will be performed in second semifinal. Let's open it. Sumomo will be performed in second semifinal. Let's go to the next group. The next group will be performed in third semifinal. Shining Stars. Okay, let's go to the next group. The next group will perform in first semifinal. In this group is Sweat 16. Okay. Right. Okay. The next group will perform at second semifinal. And the next group is Siam Dream. You are on second semifinal. Okay. The remaining group are these. Let's go to the next group. This group will be performed in third semifinal. Love Letter. You are in the third semifinal. And the next group will be performed first semifinal. This is the remaining groups. And this group is I mean.
This is the remaining groups. This will perform in second semifinal. Superstella 88 or SS 88. The next group will perform at the third semifinal. Let's see the remainings. And the next group is CGM 48. And the next group will perform at the first semifinal. Let's see the remaining. And the next group is Sugar Pill. You perform in the first semifinal. The next group will perform in semifinal 2. Let's see the remaining. Johnny B. You perform in second semifinal. Let's go to the next group. This group will perform in the third semifinal. Let's see the remaining. And this group will perform in third semifinal is Love Season. In the third pot, have only two groups remaining. The next group will perform in the first semifinal. And the last group of this pot will perform in the second semifinal. Let's see. This group, the group who will perform in first semifinal is Matisuta. Finally, the last group in this pot, they will perform at second semifinal is Ameril.
Okay, 4 plus remaining. 4 plus left. Let's see the list of part 4. And the first group I draw, they will perform at the third semifinal. And the first group of this part is Queenies. Queenies, you perform in the third semifinal. Let's see the remaining. Go back to the first semifinal. And this group is White Out. You perform in the first semifinal. Let's see the remaining. The next group will perform in second semifinal. And that is Saisin. You perform in second semifinal. And this is the remaining. The next group will perform in the third semifinal. And this group is Senkiri. Will perform in the third semifinal. The next group will perform in the first semifinal. Let's see the remaining. Let's see the next group. Mayday! They will perform in the first semifinal. The next group will be performed in the second semifinal. The remaining is this. And the next group is Daruma. You perform in second semifinal. The next group will be performed in the third semifinal. Oh.
ดันมาหลุดอยู่ในโถนี้ได้ยังไง Let's see the remaining first. Fingers crossed. วงนี้ไม่เคยจำชื่อมันไม่ได้สักทีเมาใส่อยากแจ้งนี่แหละนะก็ว่าทำไมบางทีแท็กมันไม่ขึ้นเพราะพิมพ์ชื่อไม่ถูก The next group will be performed in semi-final one. Let's see the remaining. Oh. I see. โอเคหลุดไปอีกโถอีกแล้ว And the next group will perform in the first semi-final. And they are, oh sorry. Decode. Okay. Four groups remaining in this part. The next group will perform at the second semi-final. Artemis. You will perform at second semi-final. The next group will perform at the third semi-final. Let's see the remaining. And this group goes to Black Dolls. Now have only two groups left in this part. Okay, back to the first semi-final. สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกด Evening Thailand ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงจับฉลากแบ่งสายของ Thai Idol Song Contest 2020 ฮะ โดยจะแบ่งเป็น6โถดังนี้ ตอนนี้โถ4เหลือ2กลุ่มสุดท้ายฮะ วงต่อไปจะอยู่ในรอบกลุ่มแรกฮะ And this group is Akira
And the last group of this one is Black Force. Angela Group will be the first semi-final, and Black Force in the second semi-final. Oh. Okay. Let's go to the fifth part. And let's look this first. Let's go to the fifth. The first group of fifth part will perform at the third semi-final. Violet Wing. Oh.น้ำปลาที่วันนั้นเหลือขายขวดอะไรนะขวดเดียวอย่างเดียวเหรอขายเอาไหมเอาตาลงนี่ The next group will perform in the first semi-final. Let's see the remaining. The Glass Girl. You're in the first semi-final. Let's go to the next group. Mini Heart. Okay. And Mini Heart will be performed at the semi-final 2. Let's go to the next group. They perform in semi-final 3. Needs and remaining. The next group is Honey Shoe. Back to the first semi-final. And the next group is เดี๋ยวเข้ามา2 คนทำเพื่อนกันได้ไหมข้างหน้าพูดกันได้หรอได้สิข้างหน้าโอ้วันนี้ this group is นั่งพูดได้คุณถูกไหมโอ้คุณสีขาวเย็นคุณถ้าเราปิ้งหมูด้วยนะเหนื่อยตรงนี้ไม่มีอะไรกินแล้วอ่ะ Drakes.
You are in the first semi-final. Next, they are in the second semi-final. This is the remaining. The next group is Wisdom. You are in second semi-final. Oh,แบตจะหมดไอหมอน battery is running low. Next. Go to the 19 groups of semi-final 3. This is the remaining groups. That spot belong to Happy Tail. This is the 20 group of semi-final 1. Let's see the remaining. And this group go to S151. Let's go to the 20 group of semi-final 2. And that spot belong to Polaris. Polaris will perform in second semi-final. Okay, let's see the 20 group of the third semi-final. This is the remaining. Go to 9 teams. Okay. I have 3 group remaining in this part.
The next group will perform in the first semi-final. The spot go to Mel Malo. Next, go to the 21st song of semi-final 2. And the last one will be the third semi-final. The remaining is this. Okay. The 21st skill of second semi-final is glitter. And the last one is dearest. Okay, that's 12 slots left. Let's go to the sixth part. And this part is all of male groups. This group will be performed in the first semi-final. Climax. The next group will be performed in the semi-final 2. These are remaining. Next group is สุราไฟครับ The next group will perform in the third semi-final. These are remaining. And next group is NBP นอนบ้านเพื่อนโหง Back to the first semi-final. These are remaining. The next group goes to Superboy Project. They will perform in the first semi-final.
The next group will be performed in the second semifinal. This is the remaining. Hai they will perform in the second semifinal. Next, we perform in the third semifinal. Sorry. This is the already draw. These are remaining. The next group go to -1. Just 6 groups remaining for the semifinal. Back to the first semifinal. And this group is D to B. You perform at the first semifinal. Let's go to the semifinal 2. Oh. No sé. What a mistake there. Okay, let's move. 6 groups remaining, but only 5 groups in pot. The last group that don't enter in pot will be performed. Sorry. Okay. 5 groups remaining on screen and 5 groups remaining in pots. The next group will be performed in the second semifinal. It's going to Twist. I will repeat it again that the number in front of each group is not a cue of the computation. The song ordering will be random in the next tab. Okay. The third, the 24th group of the semifinal. 4 groups, eh, 4 groups remaining. Let's see it again. The last group of semifinal go to Sylvester.
Seabuster. Only 3 groups left. This group in the first semi-final. Let's go to 10th. You are the first semi-final. And the 2 groups remaining. The next group is BB21. You are in the second semifinal. And the last one is Exit. You are in the third semifinal. Okay. The last but not least is the drawing for Big 5 group. Big 6 group. The Big 6 will automatically qualify to the grand final. Big 6 is include BNK48, Fever, Tuskers, DDK, SP5, and Trinity. And this 6 group will be must random the queue first. Okay. In Big 6, you random at this second. Oh. Okay. Okay, let's see. The first group we will perform at number 25 is DTK. You are in number 25 of grand final. And the next is number 26. Let's go to BNK48. You are number 26 in the grand final. The next number are 13. This group will be performed number 13 in the grand final. Oh, Tosca.
The next group will perform in 21st skill. And this group is fever. Okay, the last two groups remaining are SB5 and Trinity. One of these will perform in number 18, and the last one will perform in number 15 in the grand final. This group is performed in number 18. Trinity, you are in number 18 of the grand final. And the last one they perform in the number 15 is SB5. Okay, the allocation draw of High Idol Song Contest 2020 is finished. Let's see the conclusion of each round. Semi-final one include เฟยฟางแก้ว Mercury sorry yeah Mercury Sissy EXP Pink Notori Pop 5 Secret Travel Milky Way Aster 16 Aimi Sugar Pill Magical Star Whiteout Mayday Decode Akira The Glass Girl Trix S151 Melmaro Climax Super Project D2B และเทมในรอบรองชนะเลิศกลุ่มที่ 2 มีวงดังต่อไปนี้ First Kiss JNP Super Valentine Charisma Bite Me Desi Daifuku Bestie Sumomo สยามดรีม SF88 Jonabi Amiriu ไซซินดารุมะ Artemis Black Force Mini Heart Wisdom Polaris Glitter โซลาไฟ 5 อี Twix และ BB21 ส่วนรอบรองชนะเลิศกลุ่มที่ 3 มีวงต่อไปนี้คือพาราเลินดีลักซ์ป๊อปเปเวอร์โซดาไฟเจลาโต้ฟอริสต้าฮันนี่โทสเรสปินชานิ่งสตาร์เลิฟเวเตอร์ CJ48 เลิฟซีซั่นพินิสเซนกิริฟิงเกอร์สครอสแบล็กดอสวอลเลตวิงฮันนี่เชลแฮปปี้เทลไนคิวคีสเดียร์สนอนบ้านเพื่อน-1ซีบัสเตอร์และเอ็กซิโฮส่วนรอบชิงชนะเลิศของวงที่เข้ารอบอัตโนมัติโดยโทสเกิร์จะแข่งในลำดับที่ 13 SD5 หมายเลข 15 Trinity หมายเลข 18 Fever หมายเลข 21 DTK หมายเลข 25 และ BNK48 หมายเลข 30 ครับผมสำหรับวันนี้ครับการจับฉลากแบ่งสายและส่งคิวสำหรับ Big Six ก็จบลงเพียงเท่านี้และต่อไปนี้จะเป็นโหวตไม่ดีจะเป็นโหวตแรกของทัวร์นาเมนต์นี้ก็คือเลือกเพลงของแต่ละวงซึ่งการประโหวตนั้นน่าจะภายในคืนนี้แหละไม่เกิดเช้าวันพรุ่งนี้แน่นอนนะฮะสำหรับวันนี้ฮะแอดมินเพชรเขียวก็ขอลาไปก่อนนะฮะเตรียมเลือกเพลงที่ถูกใจคืนนี้นะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบายบาย